Гелейик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шолай гече къылагъан намазлары, эртен намаз болгъунчагъа. Ва Ибну Умардан геле, радияллагьу ангьума, къала: кана Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёресиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматны башын тутгъан буса да, кёп башында масъалалар бар буса да, нечик намазлары гече, Аллагьгъа шунча ювукъ буса да, дагъыдан-дагъы ювукъ болмакъны излеп тургъан. Кана деп айтды, болду деген затны къолласа, алда да айтгъан эди. Кана десе, эй, Пайхаммар кёп, даим, негизи шунчагъа да юрюте эди гечелер экишер ракаат намазлар. Масна, масна дегени эки ракаат намаз къылып салам берип. Сонг туруп, эки ракаат намаз къылып салам берип. О къылагъан эки ракаат намазлары эртен намаз чакъыргъан сонг къылагъан эки ракаат намазгъа йимик енгил кюйде къылмай эди. Ай, узатып, болгъанча охуп, сонг салам берип. Сонг туруп бирдагъы дёртер этип къошмай эди. Экишер, экишер къыла эди намазланы. Ва ютиру би ракаатин мин ахирил лайли. Ва эртен намаз болмагъа аз къалгъан заманда ахырынчы къылагъан намазы гече. Гьали мен болду бугюнге, гьали ятаман, эртен намаз болгъунча деп, масала, 1-де болсун, 2-де болсун, 12-де болсун, ятма сюе буса, эртен намазгъа, намаз болгъунча алда турма да турмайман деп биле буса оьзю, намаз чакъыргъынча турмай буса, эки ракаат витр къылып, арты булан бирдагъы бир ракаат витр де къылып, витр намаз. Гьали ратиба намазларда, къиямул лейллерде къылды. Муну бары да бу узакъланы кимге айтабыз биз? Къара. Бу Аллагьу Таала юрегине ибадатны татывун салгъан адам. Кёбюсю адам яс намазны къылып, вассалам, ваккалам, пап-парахат болдум деп, ябу. Бу ибадатдан тоюп болмайгъан адамлар, Аллагьу Таалагъа, азза ва жаллагъа ювукъ болма сюеген адамлагъа айтылагъан. Масала, сен ким экенинги айт, мен сагъа айтайым сени не зат сююндюрегенни, не зат сени шат этегенни. Масала, сен муъмин адаммысан, Аллагьгъа инанамысан? Шу мен айтагъан затлар, шу ратибатлар, шу намазлар, шу бары да сени сююндюрежек. Сен шондан сююнесен, шону этме де сюесен, шону эшитме де сюесен. Амма сен айт ким экенинги, сен муъмин тюгюлмюсен, Аллагьгъа инанмайсан, яда бир пасыкъ адамсан, яда бир затдан гьайынг ёкъмуса сен, шу мен айтагъан ратибат намазлар, лап шу не беш дагъы деп айтажакъ. Къулагъыны арты да терлемей, эшитме де сюймей. Неге тюгюл эсе, сен огъар о затны маъна ёкъ айтмакъны. О юрегинде о излемей о затны. О саялы сен ким экенинги айт, сени сююндюреген затны мен сагъа айтайым. О олай терс ёлда, яман ёлда юрюй буса, огъар башгъа хабарлар тарыкъ. О хабарланы биз айтып болмайбыз. О барагъан ерде, о сюеген ерде, башгъа ерде. Бу биз айтагъан затлар барысы да Пайхаммарны да сюеген адам, юрегинде Аллагь булан ёлукъмагъа сюеген адам, ахыратында къазанып, гьалал кюйде, иман ёлда оьлме сюеген адамлагъа айтыла. Шолай витрланы гьакъындан да айрыча гележек гьадислер гёрерсиз. Нечик агьамиятлыгъын витр намазлар, ятгъынча алдын къылмакъ. Дагъы бир ракаат витр де къылып ята. Ва юсалли ракаатайни къабла салатил гъадати. Сонг туруп, эртен намаз болгъунча намаз да жувунуп, бирдагъы эки ракаат намаз къыла эди. Ва кааннал азан би узунайгьи дей. Ай, намаз чакъырма къулагъына, ай, шулар намаз чакъыргъан сонг йимик бу. Къамат этмеге ювукъ болгъан заманда, намаз чакъырып, къамат этмеге ювукъ болгъан заманда. Бу биринчи эки гьадис Айшатдан, Гьафсатдан да гелди чи, радияллагьу ангьа. Гелди. Мундан айтып болабызмы, то что Пайхаммар алайгьиссалам уьюнде къыла эди деп? Уьюнде къылмакъ яхшы чы да. Уьюнде къылып яхшы. Эртен намазны алдында уьйде къылып барасан. Бары да ратибатлар гьали эшитежекбиз. Бары да ратибатлар уьюнде къылмакъ яхшы экен. Биз зайып гьалибиз бар саялы, кёбюсю адамлар, масала, гьали шу биз гьадислени англап, билеген адам шо ратибатланы уьюне барса да къыла. Простой халкъ бар чы, межитге гелеген кёбюсю адамлар. Гелип булар яссы намаз да къылып, дагъы уьюнде намаз къылмай къоягъан халкъ бар. Шолар къылмай къоймасын деп, шолар боюнча къылына ала межитде. Аслу суннат намазлар яхшысы уьюнде къылмакъ. Гьажи, о межитде намаз чакъырамыса, шу намаз чакъырып бите чи. Гьайдан бир эки ракаат намаз къылып барып аламысан, бар. Шолай бар. Амма бир сорав берейим. Эртен намаздан, яссы намаздан бараман. Эртен намазгъа мен уьйге барып, намаз чакъыргъынча барма сюемен, барып межитге. Гьа. Намаз чакъыргъан сонг къайтарып уьйге барып. Эгер сен намаз чакъыргъынча межитге баргъан бусанг, о бек яхшы. «Башширил машшаина бид-дулам бин-нури тамми». Пайхаммар алайгьиссалам айрыча сююнч берген. 300 нече намазны артыкъ савап болуп. Олай 300 намазлар деп ёкъ, олай зат ёкъ. Савабы кёп болду дейди, намаз чакъыргъынча барсанг. Амма тез барсанг зувап бола. Амма эгер эки ракаат намазынг 300 намаздан кёп бола деген зат ёкъ. Амма болагъаны межитге тез баргъанча нече де яхшы. Биз алда охудукъ чу гьадислени. Намаз чакъыргъынча барса, межитге тез барса, эртен намазгъа шолай барамысан, намаз чакъыргъынча яхшы. Намаз чакъыргъынча межитге барып, тюш намаз ратибатын да къыламысан, яхшы. Амма намаз чакъыргъан сонг ратибат уьйде къылып, межитге барып алып боламысан, о дагъы да яхшы. Олай барамысан сен. Межитде барып къыламан деп къылгъынча, уьйде къылып барсанг артыкъ дей. Гьали охужакъбыз гьадислерден. Витру намазланы лап азы, гьали яссы намаздан сонг эки ракаат ратибат да къылды, лап азы бир ракаат. Эки ракаат суннат намаз къылды, ятма сюесен эртен намаз болгъунча. Аллагь, мен ният этдим, бир ракаат витру намаз къылма, Аллагьу акбар деп, шу бир ракаатны къылып юхлайсан. Амма охумай. Амма витруну яхшысы, эки ракаат витру къылып, салам берип, сонг туруп бирдагъы бир ракаат витру къылсанг. Магьдини охумай. Магьдини охумай. Магьдини. Бир булан лап азы. Бола туруп, уьч булан уьйренсенг яхшы, эки ракаат этип, бирдагъы бир ракаат этип. والحمد لله رب العالمين.